manúic ókkol asé, tarár muúntu hotá hoité ekkán dhor foida ói zagói. Toi tobe eçé añára aiccí de eçé bútore bekkúne bekkún zani, kintu more ekkán zimma diyé hísabe, reminder hísabe kessú hotá hoibolla saiyum. Eén kiyór babote hoilé importance of civic engagement. Civic hoódde word íba ar uggúa similar word óilde public, añárar hotát hoitó sailé manúic, aam manúic ziín asé eriya. Toi iínor loi mili zuli ham keéngorí goré, civic engagement. Toi e civic engagement or mazé dhoóñr dhoóñr tinnán part asé. Ekkán óilde responsibility, arekkán óilde engagement, ziyán participation, arekkán óilde integrity. Tóile ek nombor ziyán asé, yían óilde responsibility. Yían keéngorí goré dé, yían hone goré dé? Añára beci sá aam maincé, añárar koumor bútore hás gorí añára buzí dé, zimma adai goitté añáttu uggúa leader ówa foribó. Añára endilla dó buzí dé, leader óibolla añáttu bout kessú achieve gorí e time or mazé óiyum dé bolla en buzí. No, añára bekkún ehón ze zeddúrot boc óiye, eddúror mazé añára bekkún uggúa uggúa leader. Toi leader or ham ki? Leader or ham maik dóron no. Leader or ham cúde ibene ibene zai meeting uçon no. Ín kessú no. Leader or ham ki en hoilé ze honó issue community r bútore solodde, zedún social problem ókkol asé, héndilla climate problem ókkol asé, zedún hái hái issue ókkol asé, kintu añára ignore gorí félai. Hín bekkúnore nize mindful óiyore, dil demak bekkún kúli di, hín bekkúnore dekí sóke, hín bekkúnolla solve goríbolla step lon, íbare hoóde leader. Te leader mani bana meeting ot zai zai uçíyore, speech ókkol di, video gorí social media t tulí don yían no, bilkúl no. Bolke híba leader ulta gorédde. Dóro aññí responsibility r ekkán cúndor misal di, uggúa manúic bóle meeting ot zar, hoósor bicí cúndor gorí findíyore, tie coat, tie coat findíyore meeting ot zar. Toi foóñtor mazé zadde eçé drain or mazé fua uggúa dhufi góli zargói. Meeting or time ar 5 minit asé dé. Fua híbare zodi aññí, dhum mari góli zargói dé fua híbare zodi aññí basaitó zai, añáttu meeting or time zaigói. Mesal. Ósu zodi fua híbare zodi basai loi dile fua híba ki basi faribó. Yían óile ekkán dilemma r mazé fori giyói aññí. Dui dóronor, mani dui rastar mazé fori giyói. Rasta honnán choose goijjó? Aññí náki meeting ot zaiyum, añálla intezar gorí táikke dé edún manúic, añáre agenda diyé, eçé topic diyé, aññí hotá hoiyum, aññí cúndor gorí dui ek din agottú lóti preparation loiyé, náki héçe taratari zaiyum ói, náki fua híbare basai loiyum? Tóile e dunor mazé sobse the best way sort out gorí, problem manore identify gorí solve gorí faron, íbare hoóde leader. E dunor mazé manúic íba no, ín añár ham no. Ógguwa ín ar zone goríbo, íba añár fua de no, íba añár egenaye no, íba añár faijje no, kessú no. Ín ar zone gorí félaibo. En hoiyóre zodi aññí zaigói, tóile uçé stage or uore tíyai maik dóri hotá honor honó zorurot nái. Uçé manúic uggúa mori giyói, uçé fua uggúa mori giyói, kintu eçé zaiyóre de asé hotá hoódde, bodda bodda maik dóriyóre hotá hoór. Toi hotá hoódde íne kiyór hotá hoódde, koumoré sómolibólla. Kintu eçé hoódde koumoré ódde mariyóre aigiyói, kintu ki de, ódde murder case goijjé fán. Allaye híbare híyan test goijjé dé, híbar bútore hoddúr jinis ahlak asé hoódde yían. Toi endilla añárattú cóñço cóñço eçé, block or mazé, camp or mazé problem or háijja hoitó sailé. Sádharon aró mesal di, añára eçé environmental pollution ziín asé, hás gorí honsara bisara añára félai dé, eçé beci sá lot fai dé añára, añár góror honsara gín hoçé félai, añáttun. Dór félai dé, noóile doroza ni ammá de félai. Aró añára mone mone hoi dé, eçé waste partner asé, ítara aiyóre volunteer ói saf goríbo dé. Kintu yían no buzí dé, yían ammá honsara félaite, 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 yían ammá ze honsara óiyore, yían tó uggúa masi boi, abar añár baf fatot boiyore, añáre hóti goríbo dé, añára no bábi. Tóile yían keén gorá foribó? Untú volunteer ana foribó. Block or manúic bekkún loi, tuñí uggúa híyan issue tó yían dekór, híinor zoriya tuáñr fuaindólla hóti óibo, tuáñr atara holla hóti óibo, dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol óit fare, híyan tuñí deikké de hísabe tuáñttú ki gorá foribó? Block or maincór loi, iín bekkún tó añárar zimma. Héen hoiyóre zimma nizottú, nizottú ki feel gorá foribó? Responsible feel gorá foribó. Yían hoóde responsibility, honikka de de no responsibility hoóde na. Toi endilla feel gorí bolokor maincóre dahái yián solve gorí félaibo. Iín añára, iín añára ki gorí félai? Clean gorí félai hoiyóre. Endilla aró bout social problem ókkol asé. Toi etolla hoóidde responsibility hoódde na honókiye de no, nizottú responsible ówa foribó. Yar baade participation ot aiyé. Añára kissú kissú endilla ham asé, hás gorí, honó ekkán ham goittó zaiyóre community loi hotá no hoi. Dóro, endilla bout NGO r mazé ham ókkol goróde asé. NGO r mazé etó etó project ókkol aiyé, bodda fán, 2 million, 3 million fán. Kintu hítara koumolla hotá hoiyóre ham yián implement no gorónor zoriya hítara budget tó hána gana baáno zagói, impact kessú no táke. Toi etolla participation beci dorhar. Koumor problem solve goitte zai age koumolla hotá hoi za foribó. Tuáñrar problem ki, tuáñrar need ki, tuáñrar gap ki asé de, tuáñrattú ki zorurot? Yián sai baade grassroot problem inore solve goríbolla age maincólla hotá hoó foribó. Etolla nizottún maincólloi ki goríyore engage goríyore cúndor gorí maincór problem ore agottú active listener boni fúna foribó cúndor gorí. Toi baade añára effectively nizor hamottu loiyóre kissú koumor bútore impact aní faijjum. Yar baade 3 lombor or mazé integrity. Yián de asé hás gorí integrity hoódde jinis yián añára ere Islamic perspective ottú hoitó sailé takowa loiyóre beci sign goré. Takowa kiyán hoilé ze time ot ók goi, añára zodi 10 maincór lead gorí de endilla uggwá manúic bonileyo, añárar bútore ekkán jinis ai zaibo, yián óilde lalos, yiánore greed ziyán asé, yiánore añára rai no fari. Dóro, aññí yó ek zagar mazé team leader hísabe ham goijjílam, ére házar házar maincór ekkán ki zimmadarir mazé accílam. Honó uggwá maincóre hóraf goitte durilla gorí hóraf ói fare. Uggwá maincé hóraf goré, uggwá nize hóraf ó. Maincé keéngorí hóraf goré, aññí onorare mesal di, añár experience ottú, aññí labour ókkol ziín asé, óre cash for work, íinoré de asé aññí manage goittám. Toi eddin cash for work ódin añáttu to experience nái uá. Cash for work ódin zai saidde, hamottú 4ta baze lamiyaré górot zai saidde, cash for work 10 zon de asé añár góror mazé boi táikke. Ere hamor mazé ofisot no, hoçé zai boi táikke, añár górot zaiyóre boi táikke. Te kiyólla boi táikke de, aññí fusár goitte, tuáñra ere kiyólla aiccó? Hóde, macállah, ekkán gorí alok gorí dola ówa foribó. Kiyólla? Hóde, onolla kessú hádiya ain di diya. Añáráre ekka age age golai dibolla. Mani hamor mazé age loibolla bóle añáre thiañ dibolla aiccé de. Ítarare aññí hondilla sáñda di, yián hono aijja giya gorí hoiddé no. Ítarare aññí hondilla sáñda di, hoilé ítara tar for macor mazé hamot forer din tu 3 macor sáñda di, ítara 3 mac hamot goildé no de aññí. Aññí to tuáñra añár ofisor hamor hotá hodún añár góror mazé aiyóre tuáñra iín hoiyó de yiánolla, aiccó de yiánolla, thiañr hotá edíke ero. Aiccó de yiánolla tuáñrare 3 mac ar ham no di. Aññí hoi, ítarare bondo gorí. Hítara deka deka ar honódin añár góror mazé ar manúic iín no aiyé. Toi ki hoitó saidde hoilé maincé hóraf gorí yián hoitó saidde. Hodún nizottú lalos aiyé goi ar hodún maincé ki goré? Bola zuri maincóre hóraf goré. Endilla ere bolokor mazé mazi wagaira ziín asé, íinoré endilla. Hodún nize hóraf ó ar hodún maincé hóraf goré. Thiañ bola zuri di añáre ekka golai do na. E maincé hóraf ókkol goré. Te etolla integrity, honesty, sincerity, ehlas hoddé jinis yián nizor bútore tákile, híin honódin ki gorí no fare, nizoré hóraf gorí no fare. Te etolla elomor sobse light baáttu dahá za de, elomdar hoddé ibá baáttu hono peñaci buli ere tazim mari no de. Peñaci de nan baáttu dahá za de ki loi? Maincór maddul loi, morality, endilla integrity, honesty, sincerity, iín baáttu manúic ókkolore dahá za. Íbar uçá boiçát, íbar solasol, íbar hotábattára, íbar bútore hoddúr ehlas asé hoddé jinis yián loi, manúic íbar bútore ki elom asé de, elomor asor ki foijjé hoddé yián baáttu atta dewa. Elomdar hoddé yián gale fúça no fore. Toi mor hotá eddúr, onora ere bútottu kessú, mani, at least ekkán hotá roile onora life or mazé implement goriba buli mui aca gorí. Mor hotá eddúr. Assalamu alaikum.